É zordi sé la fèt dé pèr. Bin, nou tout nou néna in ti pansé pou tout lé papa ki ne sont plus de ce monde. Bin, kom sé la fèt dé pèr, mi di la bonne fête à tout le monde, l'océan Indien, Madagascar, Comores, Seychelles, Rodrigues, bonne fête pou lé papa. In papa, il est fort, courageux, gentil. C'est une force de l'amour. C'est un exemple pour ses enfants, un protecteur, un travailleur. Parfois, les enfants admirent leur papa, mais c'est un exemple pour eux quand ils seront plus grands. Et pour eux, c'est un héros. Quand vous serez plus grand, vous aurez votre propre famille. N'oublie pas out momon, out papa, parce que c'est grâce à eux si vous êtes là aujourd'hui. Une maman est une reine pour ses enfants. Un papa restera toujours un roi. C'est vrai, la maman donne la vie à son enfant, mais un papa aussi peut en profiter de ce petit être vivant avec son sang, ses gènes, son spermatozoïde. Donc, il a toute sa place pour que le bonheur de l'enfant soit équilibré. Claude Barzodi a dit dans une chanson, on parle souvent des mamans, mais parfois on oublie les papas. Et Frédéric François, il a dit, il faut dire je t'aime tout le temps que l'on est encore vivant. Et Jean-Pierre Boyer, lui, il a dit, coucou Jean-Pierre. Jean-Pierre Boyer, lui, il a dit, attends pas qu'il soit trop tard pour lui offrir des fleurs. Attends pas qu'il soit parti pour lui dire je t'aime. Sur ces paroles, je souhaite à tous les papas du monde une bonne fête des pères et une bonne fête des pères à Alain, Jean-Claude, Philippe, Gaël, Julien, Julien, Manuel et toute la famille Commune Caron, Valère, son petit frère Alex, son papa Roland et toute la famille de Rive, Bernard Coindin, toute la famille Téché à Picard La Renaissance, et bonne fête des pères à Benjamin, à Benjamin, eh bien, à Benjamin, à Tijan Zibassias, à Johnny Tiavankai, à Jérôme Omar San le Gaz. É Jérôme, mèrsi pou lo kanar, in, se ti milar ou la donn amoin la. Moin la grosi, moin la fé grosi, la ariv 6 kilo 500. É mèrsi, passe une bonne journée, Jérôme. É bonne fête à un monsieur qui s'appelle Claude, marché forain Sainte-Suzanne. Li la donn amoin in jeton parske moin la oubli mon jeton pou shario. Bin la, mi di bonne fête à Ragouvin Jean-Luc, mon neveu, é Ti Paul Saint-Guinard, mon neveu aussi. É apré, lé Jean-Yves, éléktrisien Kaz Kréol, mi di bonne fête des pères. É bonne fête des pères à Olivier Maillot, le papa d'Alexis, à Brian, le papa de Cristal, et à Élie Boyer, é tout lé sak moin la oublié, alor. É bonne fête des pères à la famille Coindin dans le Fond Village, é Pierrot, Georges, la famille Chevreuil, Alain, Jacques, Élie, nou sa la dans avèk, é dansé. É bonne fête, néna inn moin la oublié la. Bonne fête tout lé papa marché forain. É in mésyé Dalry ki vann dé zoli sak artizana. É in ot mésyé, na tré lontan la, mi diré pa koman, malgash, parske mi koné pa son non, mé na tré lontan, si li ékout amoin, li va konèt, mi vien ashté dé vann avèk li pou Kanal Austral, é li apèl amoin Kanal Austral. É mi sa di bonne fête des mères à une grande dame que mi admire, c'est la présidente du club La Joie de Vivre, Madame Payandi. Et bonne fête des pères à Denis, son chauffeur. Et bonne fête des pères à tous les papas du club La Joie de Vivre. Et bonne fête des mères aussi à toutes les mamans du club La Joie de Vivre, mais avec un peu de retard. Mais après, mi di bonne fête tous les papas, toute l'équipe Kanal Austral. Et bonne fête à toi, Jean-Claude, le Kanal Austral. Et big up à tous. Merci bien.